Tamacahut n lḥenni aḍar afus, 400 deg ubernus. Macahu. Tamacahut-nneɣ ad telhu, ad tt-taf ɣezzif am usaru. Yella yiwen yesɛa tlata teḥdayin. Akken kan ad iruḥ ɣer lḥiǧ, ihegga-d yessi-s. Lɛula useggas, zik ttruḥun medden ɣef uḍar ɣer lḥiǧ. Aseggas amek ara d-uɣalen. Ihegga-as-id lɛula useggas, axxam-is yesɛa sebɛa yexxamen, wa deg wa, wa deg wa, yesɛa sebɛa tewwura. Ixdem-as sebɛa tewwura i yexxamen-is, ad tekcem deg uxxam-a, ad teffeɣ ɣer tewwurt nniḍen. Aneggaru, yeǧǧa-yas ṭṭaq. Ad tekcem, yeǧǧa-yas ṭṭaq. Netta iruḥ ɣer lḥiǧ, yenna-yas: "A yessi, lameɛna ur tesɛimt xal-nkent, ur tesɛimt xalt-nkent, wala, ala Sidi Ṛebbi akked nekkini. Ḥader ha ad d-teldimt tawwurt, lɛula useggas atan heggaɣ-akent-tt-id, lɛic-nkent." Nnant-as: "Yerbeḥ a baba." Armi d mi d-yiwwas, yella mmi-s n sselṭan. Baba-s d-iruḥ, din iruḥ, la t-iqqim deg uxxam, ur d-tteffɣet, ur ttqiqicet. Yella mmi-s n sselṭan, yebɣa taqcict tamecṭuḥt. Yebɣa taqcict tamecṭuḥt. Yiwwas iruḥ. Iruḥ, yenna-yas, yessawel-as, yenna-yas: "Ayen teldimt tawwurt?" Tenna-yas: "Ruḥ a wlidi." Yenna-yas: "Ulac baba." Yenna-yas: "Lli-yi-tt-in kan." Tenna-yas: "Ma bɣiḍ ad k-d-lliɣ tawwurt, ruḥ ad d-tseṭṭleḍ, ad d-tseṭṭleḍ tamart-ik, ad ternuḍ lferda n cclaɣem-ik. Akka yiwen yidis akka n cclaɣem, yiwen ad t-id-teǧǧeḍ. Imir ad k-d-lliɣ tawwurt." Iruḥ yuɣal, yenna-yas: "Yerbeḥ, mačči d yat aɣbel." Iɛedda iruḥ iseṭṭel tamart-is, iseṭṭel lferda n cclaɣem-is. Ata yuɣal-d, tɛedda teldi-yas tawwurt. Akka s-teldi tawwurt, tenna-yas: "Kcem-d tura." Yekcem. Tenna-yas: "Lḥu tura ɣer uxxam nniḍen. Ad k-sɛeteɣ axxam amek yella." Yekcem deg tewwurt ar tayeḍ, armi sebɛa tewwura. Akken tewweḍ sebɛa tewwura-nni, axxam-nni aqerni yesɛa kan ṭṭaq. Tinna tɛedda teɣleq tiwwura fell-as, teḥbes-it ar uxxam-nni yesɛan ṭṭaq. Acuɣer i s-qqaren ad tɛeddiḍ deg tewwurt iwesɛen, teffeɣ deg tin iḍeyqen? Aql Ṛebbi ad tessufeɣ deg tewwurt iḍeyqen. Taqcict-nni teḥrec. Tɛedda akken teɣleq fell-as tawwurt, yenna-yas: "Txedɛeḍ-iyi?" Yenna-yas: "Ur k-xdiɛeɣ ara." Yenna-yas: "Atan tkecmeḍ deg tewwurt, ffeɣ deg ṭṭaq." Ad tessufeɣ deg ṭṭaq-nni, iruḥ yeffeɣ deg ṭṭaq, terra ṭṭaq, terra tiwwura. Winna yettɛassa-tt, yettɛassa-tt, nettat ur d-terra tawwurt. Armi d mi d-yusa baba-s deg lḥiǧ. Tenna-yas imir, tenna-yas: "Ma tebɣiḍ-iyi, melmi i d-yusa baba, teqsed-iyi-d ad taɣeḍ." Akken d imi i d-yusa baba-s deg lḥiǧ, iruḥ iqsed-itt. Yenna-yas: "Tura i tefkeḍ yelli-k?" Yenna-yas: "Amek ara fkeɣ tmeqqranin, ad fkeɣ tamecṭuḥt, ǧǧeɣ timeqqranin." Tenna-yas: "Ala a baba." Tenna-yas: "Anef-as-tt xas." Iɛedda yefka-yas-tt. Tenna-yas: "Lameɛna creḍ ad yewzen d lwiz." Ad tt-yewzen, lkil-is nettat, lkil lwiz. Yeqbel, yektal-itt s lwiz. Yewwi-tt akken tedda tewweḍ s axxam. Akken ulac akk lɣaci, iḍebbalen kkaten, ṭṭbel yekkat berra. Ad tɛedda, tekcem temɣart-is, tenna-yas: "Deg leɛnaya-k, deg leɛnaya-m a yemma tamɣart," tenna-yas, "iyya qqim deg umkan-agi-inu, aql-i ttḥerṣeɣ, ad ffɣeɣ akka gar berra tura kan d-uɣaleɣ." Tenna-yas: "Yerbeḥ." Tɛedda tessers-as ccbuḥ-nni, tessers-as agus-nni, timelḥeft-nni. Tenna-yas: "Qqim," tenna-yas, "ma yekcem-d wergaz-iw, ayen i m-d-ihedder qqar-as kan, xeddem kan akka," tenna-yas, "ur d-neṭṭeq ara." Tenna-yas: "Tthuzzu-yas kan aqerruy-im." Winna akken d nettat truḥ teffeɣ, truḥ terwel. Netta yewwi acaqur. Akken kan yekcem, ihedder-as, iqqar-as: "Fell-am i seṭṭleɣ tamart, yak? Fell-am i seṭṭleɣ cclaɣem, lferda n cclaɣem, yak?" Netta txeddem kan akka i uqerruy-is. Iwet kan s ucaqur, iferq-itt, iferq-itt s ucaqur. Akken mi s-yekkes acebbeḥ-nni, yufa d yemma-s. Yenna-yas: "Sew, sew ay iḍebbalen, nɣiɣ yemma." Susmen iḍebbalen-nni, iruḥ itbeɛ-itt, yenna-yas i baba-s, yenna-yas: "Ma teqqel-d yelli-k?" Yenna-yas: "Teqqel-d." Tugad ara, yenna-yas: "Tuɣal-d." Yenna-yas: "Teqqel-d, d deg uxxam." Yenna-yas: "Tura diɣen nekk ad tt-rreɣ." Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tt-terreḍ," yenna-yas, "ktil-itt berdayen s lwiz." Xaṭer netta di sin, yenna-yas: "Icreḍ," yenna-yas: "Icreḍ, ktil berdayen." Yenna-yas: "Yerbeḥ," iɛedda yektil-itt s lwiz. Diɣen-nni truḥ yewwi-tt, tedda diɣ d tislit. Akken tewweḍ, teqqim diɣen-nni tilwest-is dinna rrif-s. Akken teqqim tilwest-is rrif-s, tenna-yas: "Deg leɛnaya-m, a xnam-in rɣ ccbeḥ-agi-nni." Tenna-yas: "Aql-i ttḥerṣeɣ diɣ." Tenna-yas: "Tura kan ad d-uɣaleɣ." A terra-yas imir ccbuḥ-nni. Tinna truḥ teffeɣ terwel teqqel armi d axxam n baba-s. Kan ɣer uxxam n baba-s, tenna-yas, winna iɛedda diɣenni, ihedder-as diɣ akken: "Fell-am i seṭṭleɣ tamart, fell-am i seṭṭleɣ lferda n cclaɣem, fell-am i nɣiɣ yemma." Tenna diɣ teqqar-as kan ih. Iwesseɛ, iwesseɛ kan, yefka-yas tiyita s ucaqur-nni, diɣ ifreq aqerruy-is. Akken i s-yekkes icebbeḥ, yufa d weltma-s. Iruḥ diɣ itbeɛ-itt. I tt-itbeɛ, yenna-yas: "Ma teqqel-d yelli-k?" Yenna-yas: "Teqqel-d." Yenna-yas: "Ihi ad iyi-tt-terr?" Yenna-yas: "Ad k-tt-rreɣ." Diɣ tenna-yas: "Lameɛna ecreḍ. Abrid-agi tlata iberdan ara yiwzen." Iɛedda iwzen-itt s tlata iberdan. Akken d imi i tt-tewweḍ, ad txeẓẓer akka, txeẓẓer akka, ulac win yellan diɣ ad s-terr ccbuḥ-nni. Twala tafeqlust sufella n leqṣer deg teɣmert. Tɛedda teṭṭef timlḥeft-nni akked wagus-nni, terfuḍa-nni, tcebbeḥ-as i tfeqlust-nni sufella n leqṣer. Tessers-as ccbuḥ-nni sufella n leqṣer. Winna imir mi d-yekcem diɣen, diɣ ihedder-as akken diɣ lehdur-nni. Fell-am i seṭṭleɣ tamart, fell-am i seṭṭleɣ cclaɣem, fell-am i nɣiɣ yemma, fell-am i nɣiɣ weltma. Iwesseɛ kan diɣ, iwet tafeqlust-nni. Iruḥ, truḥ zzit-nni, iruḥ yiɣi-nni. Nettat imi akken tuɣal, tenna-yas i baba-s: "Lameɛna abrid-a," tenna-yas, "ih, mačči s axxam, teqqel ar s axxam n baba-s ass-nni." Mi akken i tfeqlust-nni, teqqel ar s axxam n baba-s. Tweṣṣa aneǧǧar, ixdem-as-id asenduq. Tenna-yas: "Ixdem-d asenduq ad ileḥḥu, ad yesɛu ticeryulin ad ileḥḥu, am lɛebd ara s-t-yexdem." Iɛedda aneǧǧar-nni, inǧer-as-id asenduq, truḥ, tedda daxel-is. Truḥ, ileḥḥu, tleḥḥu, tleḥḥu kan d lɛebd. Deg yiḍ ad tleḥḥu, deg wass anda tufa yeṣṣer ad teqqim din. Telḥa, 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 tekcem tawwurt, teffeɣ tamurt, tekcem tayeḍ. Twala axxam d aɛlayan, d aɛlayan, d aɛlayan. Truḥ, tenna-yas: "Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ar dihin." Meqqar ad nger ulma ɣur-s. Akken tewweḍ, teqqim akka ar rrif n lberj-nni. Walan-tt-id lḥeṛṛas, ziɣen axxam-nni d axxam n sselṭan. Sselṭan ala Ṛebbi, d axxam ugellid. Akken tt-id-walan lḥeṛṛas, ruḥen nnan-as: "A sidi, atan nwala asenduq ileḥḥu. D asenduq yerna ileḥḥu." Yenna-yas: "Ruḥ awi-tt-id, ad twaliɣ acu yellan deg-s." Ɛeddan ruḥen wwin asenduq-nni ar sselṭan-nni. Akken i yexẓer ar daxel, akken i yexẓer ar daxel, yaf d taqcict. Yaf d taqcict. Winna iɛedda iruḥ ar baba-s-nni, yenna-yas imir-nni, yenna-yas: "Anda ma teqqel-d?" Yenna-yas: "Ur d-teqqil ara." Yenna-yas: "Tura ad tenḍerḍabeḍ, ad tefkeḍ yelli anda tella." Yenna-yas: "Ur d-tuɣal ara yelli ɣer da." Axaṭer yerna tenna-yas i baba-s: "Ur d-ttuɣaleɣ ara." Lameɛna yerra llum f uḍeggal-nni-s, ɣef win akken tt-yuɣen. Yenna-yas: "Tura yelli ad teɣli deg yigenni deg lqaɛa." Iɛedda iruḥ yettnadi-tt. Win wuɣur iɛedda, ad s-yini: "Ur twalaḍ ara ma lḥenni aḍar afus 400 deg ubernus?" Diɣ ad ileḥḥu, ad ileḥḥu, ad ileḥḥu. Ad s-yini: "Ur twalam ara lḥenni, afus aḍar lḥenni, 400 deg ibidi?" Iɣil ɣef wammus fehmen ara medden, mi ara yini abernus neɣ ibidi. Widak diɣenni akkenni ad t-id-wten. Armi d imi yelḥa, yewweḍ, mlan-as lberǧ-nni, mlan-as axxam-nni. Iɛedda iruḥ, yuɣal iman-is d aɛeṭṭar. Akka iman-is d aɛeṭṭar, yewwi aɛeqquc. Yeqqar: "Wara yaɣ aɛeqquc", iruḥ yeqqar-as: "Wara yaɣ aɛeqquc", tin tḍall-d sufella-nni n lɛali-nni, teɛqel-it-id. Tenna-yas: "Acu d-tewwiḍ ay aɛeṭṭar?" Yenna-yas: "Wwiɣ-d aɛeqquc." Tenna-yas: "Wwiɣ-d zzerqiquc." Yenna-yas: "Wwiɣ-d ula d ɛmiruc." Meḥsub netta iɛqel-itt, nettat teɛqel-it. Tenna-yas: "Wwiɣ-d ula d ɛmiruc." Yenna-yas ay aɛeṭṭar, tewwiḍ-d ẓẓenṭar. Yenna-yas ur d-wwiɣ, yenna-yas ad k-gezmeɣ lbaḍar. Meḥsub, s lefhama, yenna-yas ad k-gezmeɣ lbaḍar. Dɣa tenna-yas, tessekcem-tt-id ar lḥaṛa-s. Ad d-taɣ aɛeqquc ɣur-s. Nettat teɛqel-itt, netta yeɛqel-itt, tenna-yas kcem-itt-id ar lḥaṛa-s. Awi-tt ar dar n wadda. Wenneɛt-as deg lmakla. Ad necɛa aqerruy-is i t-yemḍel baba-s mebla lǧetta. I s-d-nnan lḥaṛa-s-nni. Nutni fehmen lḥaṛa-s-nni wwin-t. Wwin-t ar dar n wadda, ɣer lḥebs. Anda yella lḥebs. Wennɛen-as dinna lmakla. Gezmen-as aqerruy-is. Akka i s-gezmen aqerruy-is, tenna-yas awi-t i baba-s, ad t-yemḍel. Tenna-yas baba iṛebba-yi s lekyasa, lameɛna ul-iw d llafɛa. Win d-iqesden ẓẓerb n baba, ad imḍel deg terga, mebla lǧetta. Yemḍel uqerruy-is deg terga mebla lǧetta. Axaṭer yeɛna ẓẓerb n baba-s. Imir-nni, ceyyɛen-as aqerruy-nni i baba-s, imḍel-it, lǧetta-nni meḍlen-t dinna. Deg lḥebs-nni neɣ anda i t-rran. Nettat imir teqqel-d ar baba-s, yemma-s ur tesɛi ara, teqqel-d ar baba-s d yessetma-s. Tenna-yas, ma tebɣiḍ ad tedduḍ ar ɣur-i, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ da, yerbeḥ imir s yelli-s-nni, sselṭan-nni imir yuɣ taqcict-nni, tesɛa arraw-is, tgerrez nettat d wergaz-nni, tgerrez nettat d imawlan-is, winna d acu yerbeḥ? Lukan d lebɣi, ẓẓerb ɛlayen, ulac win ara t-ineǧɛen. Ulac. Ilaq ad sɛun leɛqel yilmeẓyen, ad sɛun leɛqel medden, ad zwan leɛqel ar yiman-nsen, ad ččen kan talqimt zeddigen. Ula tarwa anda tettaweḍ tmacahut-iw, lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lwad.